Joto ani video naitongnai rokno haino hai lamsogo. Chwng tini khe swrwnglainai battery save bahai khe wngnai, daiti daiti no chini battery rok paithango, bono bahai khe save wngnai, bono doi pai hajar, o setting no khaina hwnkhe doi pai wngsinai. Bono chwng nailainai, 6 khan setting first o nailainai, first o hwnkhe Bluetooth on tong hwnkhe off khaidi, off khaidi, Wi-Fi bo on tong hwnkhe off khaidi, je samung naiphuru no chwng bono on khaimao. Boni pore nailainai second number setting, battery setting thangdi, setting thangmani pore naituk doro, naitukdi. Device maintain, device maintenance hinwi tongo, oro hadi, oro hamani pore oro optimize khairdi, optimize nogo sini rwdi. Hwnkhe tak 96% wng tongo, bono 100% ma khainai. Sini rok hwnkhe bo wng tong naidi. 100% wng thangha. Done rwdi. Done rwmani pore back khai thangdi. Hwnkhe third number tei kaisa setting. Tei kaisa setting hwnkhe naidi, call rok phai phuru vibrate, ring ni loge vibrate rok wngmani bo ring kaisa wngnai jar khe khairdi, vibration wngmani battery paio daiti no. Oro sound and vibration oro thangdi, o jaga vibrate while ringing o off khairdi, use volume key bo to tongthung. Hwnkhe three number doro sokha, tei kaisa nailai phinai, tei kaisa hwnkhe, tei kaisa setting notification, notification off khaina di, je nangya no, je nwng nangmano hwnkhe on khe tongrwdi, bo battery paio. Notification hinwi tongo, o jaga hadi, oro hawi, o jaga hi on tongo, je samung nangya on no thung off khainai jora oro. Je samung nangnai no kaisa no on khe tongrwdi. Hwnkhe thung no khaina di, hwnkhe boni pore nailai phinai, boni pore hwnkhe nini phone o nini display no dark mode khe nadi, o jaga hwnkhe tongo easy mode, o jaga o nini oro hwnkhe dark mode wng tongnai, light mode, dark mode, o jaga o nwng dark mode khaina di. Hwnkhe nini battery save wngsinai. Kaisa hwnkhe nini phone ni brightness no kom khaina di, ojoui nadi, hakhe nini battery save wngsinai. Hwnkhe chwng tini battery save ni bagwi salai bailaiha, hwnkhe tini ni bagwi aswkno. Hwnkhe je subscribe khai tongnai rok subscribe khaidi, like rok khailai di, share rok khailai di, comment rok khailai di, support khailai di, tei bo omo hai nangmani nangmani setting rok salainai. Tini ni bagwi jotono hambai.